Utamo pong pinapong manok. Ayan po. Anin, papuluto. Takpan tayo pa po pa si bayo ne. Po tapos sigurong bagyan ni buto ni. Takpan tayo pa. Ay ni po. Luto ni po. Ang tamo po sa di kanini. Lawin tayo po yung kaya katamong. Detang tanaman tamo po kaya talwal. May santing na po. Ato to dya po sebi o. Ayan. Tapi bunso. Manlakad siya. Ayan po bunso. Ikoy-koy. Ayan po ikoy-koy. Are po rin tanaman. Kasanting na po ngayon bulong o. Gawin nyo na po o. O, rin po o. Aren po o. Aren po o. Dani po. Santing dani po. Aring may uranan la.